na Bicol Target Afternoon Edition. Madadaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa saindo o kaya sa satuy agabos. Sa muya man pong mga parokyano asin para antabay sa programang Bicol Target ngunyan pong Martes 20 na kan Disyembre taon 2022. Ang pagrespeto magiraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabayan sa tuyang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining mga problema ang pandemya and kasiributan kahilangan na siniba pa panarag kita padagos kitang manarig sa mahal na Diyos na magkaralampasan tanaan mga yan ang may mga COVID magkaburulog na magkaurulian na kita pong mga pinagbibiyaan kan karahayan ng salud. Ipangadyi niya to na daiman kita maulakitan imagamit niya to ining karahayan kasatuyang kamugtakan susog sa kamautan kan amang kagurangnan. Inda ko sa nadaw tabi kung iraon kamo day nagharali so mga nag-arantabay sa good man kitang alas 5 nin hapon. Bicol Target marhay na hapon sa inman na lugar tabi na may nag-aantabay. Sana po igong Tagaligaspi, Albay District, Budadaraga. Kumusta man kamo dyan sa Catanduanes? Dyan man po sa may Masbate and Sorsogon, Camarines Sur, Primer, Segundo asin Tercer Distrito kan Albay. Ang sa kuyang numero 0961-759-0888 Smart. And sa GCash 0926-0156 020 sa GCash. Ay naga. Katuwang tadyan ang tropa sa luwas si And, si Joshua, si Luwens. Siyempre sa kuyang tulong kumpadres Padingal, kumpadreng Jomar, kumpadreng Jimmy. And sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Kasabay sa luwas ang padagos na pagdistribo kan Wisco regalo mo. Iyan po baga. So sa indong mga ipigpaabot na pamasko sa mga kaakian so resipiente sa man iba-ibang barangay Candaraga, Buda, Legazpi lalong-lalo na ipinagdistribu na po iyan tabi kamo ang nagpaugma sa mga kaakian kami sana ang tulay tanganing ma-conceptualize ang arugan aktibidad asin ma-deliver maitakod dyan sa recipientes ha. Yaon dyan si Trecia kasabay muna sa mobile. Sagkod si Angel. Sa lado technical sa control sa AM band dan sa kuyang kumpadre Padingnal Baldo, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Maray na hapon dyan sa Gabos, sa Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Barangay Dapdap. Sagod sa iba pang mga nag-aarantabay mantabi sa mga taga-Dapdap, kumusta lamang kamo dyan? At least maug makita taan sa kuyang amigo, ang Senyor Hade King Reginaldo is in the house, always
listening tabi. Yan, okay na yan. Okay na yan, tabi King. Ha? O, sufficient. Wala mang ni Zero na nag-aantabay man. Hindi tayo na bokya. Walang internet. Salamat, tabi King, sa padagos na pag-share kan kamugtakan kang panahon. Sige. Kami naman ang bahala, tabi. Kung wala kang internet dyan, kami na ang masalo kan paghanap kan mga informasyon. Sa King Reginaldo in the house, dyan sa Bunker Hill. Si Padingnal, diyanan minalusot kan broadcast mi sa AM band sa manlain-lain na lugares kan Bicol, tabe. Sa sagkod so pinag-abot kan broadcast mi sa luwas kan Rehiyon 5. Si Padingnal dan mina broadcast kayan sa AM band. Yaon dyan sa newsroom ang alamat. Walang katapat. Padagos an palagatak. News Director Edwin Peralta in the house. Para po sa pag-abangkan mga nagbuburutuang istorya lokal, asin sumada national, international. Katabang dyan si FMB Francia May Boras. Sa IT, sa muyang pagiriba si Richard Astor. Siya man an lusot kan broadcast mi sa inman na parte kan kinaban worldwide dyan. Internet, DCGB News Online sa Facebook and sa YouTube, DCGB Legazpi City. Richard Astor is the name. Ta si Trecia yaon muna sa luwas nagaantabay man kan pagdistribu kan wismo regalo ko. Ako man po sa indong servidor sa radyo, ang Public Information Officer ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines. Sa gabos na nakaantabay dyan sa DCGB News Online asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. So, iguan na lang kita. Isabay niya tong pet sa 20. Isagkod ta sa 25. Saro, 2, 3, 4, 5. Anum na aldaw. Christmas na. That includes 20 hanggang 25. 6 days yan to be exact. Isabay tabi sa bilang an petsa 20, isagkod ta isabay tam 25, anong na aldaw 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yan. Kumusta lamang tabi an sa indo dyan na Christmas, ha? Maski puro pa makaraos lamang kita, dakulang bagay na yan na blessings hali sa satuyang amang Diyos, anday kita ning kahilangan, daing kaiwal, daing magabat na problema, sufisyente ng blessings yan tabi, And kung igwa man yung nagkakakuro ang mandiit-diit na baga outside duman sa satuyang nakuko ang regular na pagbuhay-buhay, satuya yan na pag-ingatan, pag-ipnuan, tabi. And we should live within our means. Wag yung one day millionaire, At ngayon ta iba ang tunada mo ngunyan, Pio. So, I won't be a spoiler sa tuyang nag-adang-adang na pagkaurugmahan, party, irinumang, karaunan, reunion, outings, exchange gift. Pero, after that, we should prepare and brace for an economic impact na matama sa bilog na kinaban. Tabi? We should prepare. Kaya nga ni sabi ko kasubago, kung igwang medyo nakuko ang outside duman sa satuyang normal na guguno na pagbuhay-buhay, let's save it and let's live
within our means. Naistorya ko na inikay to kan nakalihis na mga programa niya to sa Tingog Kanbanwaan yata yun from 9 to 10:30. Tapag aga may Tingog Kanbanwaan po kita 9 a.m. to 10:30 a.m. and paghapon 4 to 5 p.m. Bicol target. So economic community kan Estados Unidos de America pati na po ang United Nations igonin na projection na there's a great possibility na tumamaan resesyon ekonomiko sa bilog na kinaban. And no less than maski si Congressman Joey saro sa economic stalwart nagpahayag ka ini several months ago dahil pa nga ni naglalawag ang Disyembre, igwa na kainin na ipigpapaabot pa diit-diit si Congressman Joey na we should brace for impact lalong-lalo na ang national government and pati kita individualmente as a community and as a country. Taang ekonomiya kan Estados Unidos de America which our Philippine money ang satuyang currency and ang satuyang ekonomiya is pegged and dependent sa sitwasyon kan istabilidad kan sa indaman na ekonomiya sa Estados Unidos de America will be affected. Bakusa naman po kita sa Pilipinas. Kundi sa gabos na nasyones na ang ekonomiya lalo na ang sa indang currency is pegged on the dollar. Nasa tuya bagang peso nakatakod permi yan sa dolyar. Once na minakusog ang ekonomiya kan Estados Unidos de America, ang sa tuya man na exchange rate ang peso medyo stable man tabi. Pag nagbaba man ang ekonomiya kan Estados Unidos de America, apektado man. Diyan minalangkaw baga sa presyo kan dolyar. Minasadit ang presyo kan minasadit ang balor kan piso kumpara sa trokis kang dolyar. Yan, and this is happening bakusa naman po sa Pilipinas kundi sa iba pang mga nasyones kan kinaban na nakatakod, nakapeg ang ekonomiya ang sa indang currency sa US dollar. It is because sa indang interest rates may planong langkawan kan Estados Unidos de America brought about by this economic uncertainty na resulta primero kaya nagyera sa Ukraine na dahil pa natatapos-tapos sagkod ngunyan. Dahil pa baga natatapos iyan na agresyon kan mga Ruso sa paagi ni Vladimir Yudi Putin duman sa kay Volodymyr Zelensky, so presidente kan nasyon kang Ukraine. So igwa po nin impact iyan economical na sa economic wise So supply kan petrolyo apektado and naglalangkaw ang demand kan supply kan petrolyo lalong-lalo na ngunyan na cold season and lalo na ngunyan na nagbubungkaras ang ekonomiya kaipuhan ang petrolyo sa produksyon kan pangangaipo kan kinaban. Saro yan o nagkakapira lang po sa pinaghilingan na determining factor on why ang ekonomiya is medyo shaky pag-abot kan taon 2023. I-preparar dyato sa tuyang sa diri. Kasubago nga ni mantang nag-browse kita kan mga informasyones nalingawan ko lang itong grupo economic think tank international economic think tank paluwasin danin giya on how to address kita kung paano niya to i-address ang epekto kan recession. What is recession? Sa madaling sabi, dipisil na kamugtakan kan ekonomiya. Kasabay na dyan, so posibleng pagsarado kan mga faktoriya. Pag nagasarado ang mga faktoriya, natural may retrenchment, may matatangkas na empleyo.
Kung magsarado ang mga faktorya, tada ikayang pasweldohan, naturalmente malangkaw ang demand sa mga produkto. Pag naglangkaw ang demand sa mga produkto, comes and goes with it ang paglangkaw man kang presyo. That's one of the effect kan economic recession. So doon balikan tama, nalingawan ko lang, dahil ko na i-take note pa how to address individualmente ang possible effect kan ining economic recession. Sa duman is simple, so tinaramta ka subago, live within your means. Gumastos ka nin bako sobra duman sa imong regular na nakukuha bulan-bulan. Yun lang mo na. And kung igwa ka ganyaning savings, magkaigoning kusog ning buot na i-invest iyan sa ano man na klaseng economic endeavor basta pasiguruhon na day ka mapupurdoy. Kumbaga, saro po iyan tabi. Nagkapira, dua. 5 iyan actualmente, nalingawan ko lang sa tuluna. Basta ang pinaka-importante naman is live within your means. And ikatulo pa yata, try to save. Bago nga ning try, it is a mandate ngaya. Mandato na magtipon. Because there will come a time na pag ang recession tuminama na ning todo, talagang kaipuhanin maray ang kwarta. So yan po nakakapira mga basic na purot niya to duman sa tuyang pagbabrowse kan mga pangyari sa manlain-lain na parte kang kinaban. Nalingawan ko lang na isurat So yaon sa tuyang news feed 5 ito na mga tips tabi. So we hope and sana ang prayer nga ni kan mga nasa International Economic Think Tank na so Estados Unidos de America dahil man masyado ng palangkawnan sa indang interest rates. So sa bangko baga so mga pautang dahil na masyadong palangkawon tanganing maestable man an hiro-hiro kang dolyar sa bilog na kinaban. Tagulpi ang nakatakod dyan na ekonomiya, gulping nasyones ang nakatakod sa ekonomiya kan Estados Unidos de America. Kung bumaba ang interest rates duman, medyo baga kaigoning kan, estabilidad. So yan tabi, at least na sana dahil kita naging spoiler kan kaugmahan. Let's enjoy. Pero sa pag-enjoy niya to, let's prepare. Because there's an impending economic crisis nga ni ining worldwide recession. Tawang ko kamunin maliwanag na ehemplo kan recession. Panahon ka ito ni Gloria Macapagal Arroyo o truhong ko na naman tabi Panahon ka ito ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo nagkaigwa man ng economic recession. And kung taman pagrumdum ka ito, si Congressman Joey was the economic advisor ka ito and the executive secretary yata nga ni yun ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Igwa kay tuning economic recession na afektaran ang bilog na kinaban. And digdi po sa Asia Pacific region sa mga nasyones na Asianos, kasabay dyan ang Pilipinas, solamente ang Pilipinas, anday ka ito naapektaran. Pag sinabi tang day naapektaran, i-qualify niya to arog ka ini. Day ka ito ni nagsararang kumpanya sa Pilipinas. Diretso sa trabaho kan mga obreros sa manlaylay na kumpanya. Pag diretso ang trabaho sa manlaylay na kumpanya, lalong-lalo na sa production line and sa production sector, yaon ang supply nin goods. So pag yaon ang supply nin goods, siyempre ang presyo istable. Tayaon may mga nagsusweldong obreros na mga nasa faktorya, nasa production line gabos, nagtataririk ang ekonomiya because igwa ka ito na pinag-adaptar na formula, economic formula si Congressman Joey na sinunod kan administrasyon ka ito ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, then President, now Congresswoman. And sa bilog ng mga nasyones sa Asia, Pilipinas ang nandain na apektaran. So ibang nasyones ka ito nagsararado ang mga faktorya, nag-retrench din mga empleos, pero sa Pilipinas dae.
naging establish o ekonomiya ka ito. Yan po ang kung rumdum anong taon ito daw, nalingawang ko lang ha. Anong taon ito tuminama man so recession sa kinaaban na sulamenteng sa Pilipinas, sa Asian region ang naging established ekonomiya. Sana po mamantinir niya to yan. Na araw ka na estado. And we pray na ining looming economic crisis comes 2023, ma-abort, magibuhan ng remedyo, lalong-lalo na duman sa Estados Unidos de America, taduman minapon pag nagiging shaky an sa indang stock exchange, an sa indang estado de ekonomiya, gabos po apektado ang bilog na kinaaban. So, yun. Pero meantime, let's enjoy the season and sa pag-enjoy niya to, let's prepare. Tanganing day man kita tabi magulpi buda matarag ka. Sige, oras Pilipinas, it's 4:33. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. RightMed, pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51TA number 028 series 2022. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330-431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Traveler's House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO level 2 re-accredited programs
and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Sa ibong kanhagyat nin panahon, darakan pandemya asin sunod-sunod na kalamidad, an Ako Bicol Party List dai nagpabaya sa paghanap nin solusyon. Hulitan Ako Bicol Party List nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang bumangon kan mga uragon. Sa ngaran kan Ako Bicol Party List sa pangenot ni Congressman Zaldico asin Congressman Jill Bungalon, maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max, now available sa mga suking tindahan. Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito kan probinsya kan Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagulangnan, asin maging maugma ang lambang sarot. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400 gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 028 series 2022. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Laom ko nunya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos, mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Ang nagmamahal, nagmamahal.
Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kang Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Hubilyar, hali sa indong mamumuto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400 gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 028 series 2022. Ang Pasko, selebrasyon kan kapangagian ni Jesus na iyo ang simbolo kan paglaom asin pagkamuot. Iniman ang panahon para ipamati sa satuyang pamilya o namumutan ang pagmakulog, paghiras asin kaugmahan. Ngunya nakapaskuhan, pinag-iingan kanyar kita gabos, narumdumon asin ipagpasalamat ang mga biyayang naresibi hali sa mahal na Diyos bilang sarong pamilya na nagkakaminuotan asin sarong komunidad na may malasakit sa kapwa. Wishing you all a joyous holiday season and a happy and peaceful New Year. Merry Christmas, Usapang Pamilya and DCGB Family. Ang mensaheng ini, hali kay Mr. Eduardo Ray Ramoso and family. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sa haloy na panahon, kita gabus nagtios dahil sa darang kadipisilan kan COVID-19 pandemic. Asin mga kalamidad na sa tuyang na eksperyensya. Alagad dahil sa satong pagkakasararo, asin pagtarabangan, sa tuya ining nalampasan. Sa ngunyan, namamatian na niya to ang pagbalik sa normal kan sa tong mga buhay. Kaya hagad ko po sa maabot na pagselebrar kang kamundagan ni Hesu Kristo, asin paglaog ning bagong taon, tiin niya to po paglingawan na magtaon ning pasasalamat sa mahal na Diyos,
asin magpangaji, nalugod maging makabuluhan, matuninong pano ning paglaom, asin kaugmahan, ang satuyang pagselebrar kang kapaskuhan. Ini po tabi ang sa indong lingkod, City Councilor Sunshine Imperial, kaibahan ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko, asin manigong bagong taon, sa gabus kong namumuktan na Ligas Peños. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Thank you so much and Merry Christmas! Hali sa Samuya Digdi sa PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM, masin ang 97.10 KFM, sagkod ang 106.9 WGB FM. Idiretso ta daw ang bulos kan istorya dyan sa luwas. Konektar niya ito ang linya kay Pading Jomar. Kumpadring Jomar, what's happening? Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Poko mas o menos ang gatos na pamilya digdi sa Banwaan kan tiwi an inibakwar kasubanggi asin iinguwaho na dapat dai pa makabalik sa saindang mga arong ngunya na mag-aga. Ini an ipinahayag sa DCGB News ni MDRRMO Maui Damo na pagsasabi na inibilang pagsunod sa orden kan gobernador na dapat itong mga pamilya na nasa delikadohon ng gad na tamaan ng landslide iyoan maibakwar antes magalas 5 ang pagkapon tangani na mailigtas sa peligro sa inkaso makaigwanin problema pagkabanggi. An orden iyo ang kausa kan pinaluwas na impormasyon kan pag-asa na gulpina an accumulate na tubig sa nakalis ng duwang paguran kang mga kadagandig sa probinsya Kanalbay na posibleng magkausa kan landslide. Sinabi ni Damo na kasuod mapasana nagibakwar na sindakan mga pamilya na nasa delikaduhon ng mga lugar na pirmipigla landslide, partikularmente digdi sa 8 barangay, ang barangay Sugod, Lourdes, Barie, Soruan, Maynonong, Misibis, Dapdap, Asin, Mayong, Kantiwi, Albay. Ngunya na aldaw, sinabi ni Damo sa pagkikipaghoron sa DCGB News na pigpa-follow up niya na dapat na daingon na makabalik ang mga inisa sa indang mga arong dahil nga isa na ng bita na peligro. Dahil man o bako man sa mga evacuation center nag-urulian mga ini, kundi sa mga partidaryos man sa naninda na nasa luwas kan mga peligrosong lugar. Sa Banwaan kan malinaw, sinabi naman ni MDRRMO Jude Sid sa pagkikipag-olay ngonyang kan DCGB News na instruksyonado niya na ang mga punong barangay na i-identify na itong mga persona o pamilya na posibleng nasa lugar na may posibilidad na magtiris asin oras na may ma-identify sinda iyo ang ibakwar man tulos na ngani na ligtasan mga ini. Sa Banwaan kan malilipot, sinabi naman ni MDRRMO Alvin Magdaong sa pakikipag-oron ng kan DCGB News ngunyan na sa dayman sidang na monitor pa na pagtiris digdi maski na nga ni igwang delikado na lugar ito bagang sa barangay San Roque na Ararumo na Maray na nagtiris kan mga nakalis na panahon dahilan sa Bagyo Sinlinog ang lagad ngunyan na narireparo ninda na dayman ini nahihiro. Lagad ang enot ng pamilya duman na 105 pamilya na naka-estar sa itaas ka ito na dati na tabi Pading Pio na pinagibakwar, sinda natutugutan kan mga nakalisal daw na magbalik-balik duman. Minsan may mga tanom-tanom man sinda sa lugar, balik-balikan, ngunyan pinasiguro kan mga barangay officials na dainang na mag-arali sa relocation ninda asin dahil nga magbalik duman sa dati nindang lugar dahil nga sa peligrong posibleng ang pagkauning kaso na
dumuyas giraray daga hararuman sa indang babagsakan. Roger! Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar sa komprehensibo man na pag-monitor kan orden o kaya pag pasunod kan orden kan gobernador bilang PDRRMC chairperson na nagmamando na mag-evacuar so manlain-lain na familias sa mga lugares na nasa peligro nin landslide. Yan na pagrasay kan daga. Ta duwang bagay ang rason. So Mines and Geosciences Bureau nagpaluwas naman kan siring na abiso and so pag-akumular man baga kan uran, tubig uran basado man sa pahayag kasubago ni Dr. Cedric Daep na sinagum na, nagsarumsum na sa mga daga. Ang dakol na nag-evacuar, although bako pa ini sa evacuation centers, dahil manin pigmamantinir niya na mga nasa evacuation centers, ta pasiriring duman sa saindang kapartidaryos mga familyas na harayo sa pagrasay nin dagaan residensyas. Ayan. Dakol-dakol ito, 8 barangay sa Tiwi. Kasabay dyan so may nunong and other areas pa dyan na naunambitan ni kumpadreng Jomar basado duman sa report na ipinagpaluwas man kan MDRRMO Tiwi. Yan. Dakol-dakol ito. Maray nga ni ita mga nasa familia sa naman ninda mga kapartidaryos nakidumagos nga pud ka nakiulakit yan nakisakat lamang muna and stricto an mandato na daingon na magbueltada tayaon pa na peligro and nakapalaman yan duman sa direktiba kan gobernador ni Gobernador Abogado Grex Lagman an siring na bagay ulo dahil na nag-uuran baga tabi ni na todo kasubago baga sa pahayag ni Dr. Cedric Daep iyo nga ya dahil na nag-uuran pero susarumsum na kan tubig dyan sa mga bulod lalo na itong sa mga kalbo na and itong steep na maray. Ano sabi ko nga ng steep na maray? Bakilid na todo. Yan. Ay an system baga kaan kung minarasay gari may minaputok mo na kari may minasabog na transformer o kung ano na binomba pagkatapos yun marasay na ang daga. Yan. Kaya likay-likay tabi. Zero casualty is the goal. Yan ang yaon dyan ngunyan sa direktiba kan gobernador ni Attorney Grex Lagman. And igopati kita ning low pressure na pinag-aantabayanan dyan sa may Kamindanawan sa baba kan Pilipinas. Ayan, abangan tapo yan. Apektado nga ni kita kan trough of low pressure area. Ito bagang sawisaw. Yan tabi Kaya maglikay tabi. Ining coming hours medyo purawas na daan uran. Alagad may projection basado sa sitwasyon kang panahon na yan na nahiling kan sa tuyang mga forecasters. Ining Biyernes, Sabado, mabulta na naman ining pagpaparauuran-uran. Lalo lang na may low pressure kitang pinag-antabayanan Maray na hapon tabi amigong King. Salamat po for the reminder kan sa low pressure area. Yan tabi. Tabayanan tan o di igwa na ning kuryente dyan na ipaabot tayong kasubago sa Albay Power and Energy Corporation and sa Aleco may kuryente na dyan sa Our Ladies Village sa Bitano. Yan nagtext sa tuya nakabuelta na daatabi so supply ning kuryente dyan sa saindang lugar yan sige salamat dyan sa nagtext sa tuya naayos na so sa indong kuryente dyan. Okay. Sa mga taga Bakakay, good afternoon. Tabi kumusta lamang kamo o di paano kumpadreng Nald
Pwede na yan na ilog niya to ng mga commercials as in magkuha na kita. Mag-wind up na ngunya na Martes. Sige, diretso na kita kan pag extra muna ha sa programa. Sa pangarang kang bilog na fuwersa, salamat po kan sa inyong paghinanyog, asin namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini, digbisa na sa DCGB, ang sa indong kadamay.